Ompi blok YTF ni Sikla Rok ni bisingti tini YTF achai phaimani haikeba Tiprasa ni Chuba hini Khai Nani hini no gosilai phaimani o bisi ungkha tabosuk jora Bisi Brwi ni Yapri semani jorawano tini Ompi sak hamnogo thanglai chamung numung yapharjakmani tini ni o chamung numung yapharjak thani belaikeno samung kaham tangui o samung kaham rokni Yapri no sehornai haikeba wansomung kaham nahornai tini YTF ni President Devasis Jomatiani bisingtino o Yapri rok sejakmani koktoma kasawai phaika brokni bisingtino tini obono belai khak hamjaknai koktoma tamungke tini luku hamkrai luku chuba mung brokni bisingtino tini luku chuba mung rokbo mol brum brum no bahaikeno brokni achaimani salo tini luku hamkrai rokni samung tanglaimani kebo batini bazar sapai kebo batini bazar huja rokno kaham lama khaimani abuti rok mangpli kasawai phaika Sal jora kolok romino o jagawo borokni dofa hamkraini bagi samung tang tongnai haikeba dofa hamkrai dofa klukjagi tongkha kai a jagawo sojanani bagi Yapri tisanani bagi no borokni o YTF ni bisingti Tiprasani hamkraini lama rokno khaijaknai hini sawi khnarika Teibo sai khanarika tinini o ompi sak hamnokni luku chuba mung haikeba chamu numung yapharmani o pandawa tini chini YTF ni bisingti chimino o phan ongdia bubagrani wansok mung kaham bubagrani Yapri kaham baisi jengtini asuk jora Tiprasa Rokni laibuma Tiprasa Rokni chamung numung abahai rokno tisanani bagi bubagrani wansok mung kaham baino tini asuk jora Tiprasa Sikla Rok Yapri kaisaka selaimani koktoma rok hinino Kini no celebration klayo chini fourth foundation day chini youth Tiprasa federation YTF ni songtojak mani chini beke 4 years kaka obno rubino chini hol program ungbai mani poriwo tini ora ompi community health center tini phale chini fruits tai misti kitai tamung rok chungjo chini ora health center je chini rugi boti tongema tongner no borono kisa chamung chini je chuktui ke chung chuba laika borono chamung yapa laika ke ompi korbuk YTF ni ingui o jaga chini lead khai tongnai tongo chini ompi YTF block committee ni president chini borong nang devorsi jamatia kebon logi no chini YTF ni block te district ni leaders tongo ke senior leaders of tongbayu chini da depsadan soro tongbayu ama ikino chini MDC sorago sarbo khai thangka chini MD sarbo bini kha kam yapar kha chuno ama ikino chini Tripura kerni joto jagana social service Tiprasa Rok no jekuno cleaning bazar cleaning khaleka jaga wo hospital cleaning khaleka chamo yaparka ama haikino chini pura Tripura wo chini YTF ni foundation de no tini palai jaka